Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík januwari 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Rohingya hotát hoóde, hoóde hála ragilé bála raza, ransi ragilé fúnsi raza. Iín óilde Rohingya hotár sege bongkol. Aziyar hotár mazé 1 miliyon háthatu zai, hodún Rohingya 10 lak kore nelai dito zaiyóre 250 lakottú neli zaga forer. 50 miliyon mani hodún? 50 miliyon maincótti decóttu háthi zaga forer. Ibá óilde Bormar kéla. Kélaito saiyé de haré loi, Rohingyare loiyóre. Bekkúne zano de hotá. Kélaito saiyé de NLD party Rohingyare loi héçe kélai zargói de Borma. Guñça dec lori giyói, sirif Rohingya musolmanore laitto zaiyóre. Gotobarot 20-22 bosór ziyól háçi baade udda héddur perecan no, decótta thíyattú lori zagói no fore. Lekin ebarot mazé guñça decótta thíyattú lori zagói foijjé. Aziya hoódde Laingko, hoódde Kiyaprini Laingko Muruni hoódde híyanot mazé tin borat gorí dui borat manúic tossara óigiyoi. Ar héndilla fottí cóorot mazé tin borat gorí, cóor ekkánore tin borat goillé dui borat tossara. Dui borat manúic tossara. Hána loi duppar, sára loi duppar, ar forannán de hotónot zaibou, cisiyanore tara ót gorí no farer, héndilla halotor mazé forannán loi duppar de. Hoçé fonná, hoçé iskul, hoçé folana dassana. Ziín añáráre goijjé bái iín ókkol. Ziín Rohingyare goijjé iín. Tarár hoçé giyói fonná, hoçé kolej, hoçé holor bada solor les, hoçé kolej, hoçé giya, hoçé dhigiri, hoçé figiri, kiccú nai. Bekkún rassar baár kul ói giyói de. Tará iín goittó sailde haré? Añáráre. Allar mazé sailé keén fareso? Rohingyaye keén mehénnot no gorér en hoó? Rohingya bicí mehénnot gorér. Bas, Indonesiyar fattór zura diye fain. Indonesiyar fattór óiye de beha beha uzu. Indonesiya udune fattór bowa gorai, hín especial Indonesiyattú fattór ana, fattór hín aníbolla muallem ó híntu ana fore, zanoya ó híntu ana fore. Kiyá? Hín bowa óiyore baade uzu óiyene fusár goróre maincótte hoóde dicá óiyene, bicí dicá óiye. Keén uzu óiyene, uzu óiye en hoó fore. Kiyá? Hín beha beha uzu de. Ene añáráre goittó zai, tará bekkún beha ói giyói. Aijja Aung San Suu Kyi nize baze. Ei cúncuni 75 bosór ziyólot bafer. Ho bosór? Ye eddúror mazé híbattú 76 bosór foijjonto óiye umor. Eddúrot. Aró 75 bosór ziyól foribálla, dase híbattú, híbar ukil ókkole báfi felaiyé. Ekkánor mazé 14 bosór, ekkánot 15 bosór, ekkánor mazé 55 bosór, arekkánot 6 bosór, arekkánot 1 bosór, arekkánot 3 bosór, arekkánot 2 bosór. Iín hísab goríyore total maijjé de 75 bosór ziyól. Baziri, keén lage? Eé? Iín keén lage? Iín aziyar BBC-r hóborottú hoódde. Ho bosór ziyól? 75 bosór. Ekkán mokoddimar mazé 55 bosór uddá ziyól. Te aziya ziyán faisala goijjé, héçe 4 bosór. En hoódde ítara, hoódde yían mazé 4 bosór, yar agor asé 6 bosór foijjá, 10 bosór óiye. Mukammal íbare eddúror mazé 15 wán mamela diye, 15 wán mamelar mazé 75 bosór foijjonto, dase híbar mokoddimar mazé, dase, ziyól faibó. Keén lage? Toi híbaye mokoddimat uçédde íno ziyólor bazu findí. Añárálla hóraf ór. Hóraf añáráre goijjé yó, burai yó goijjé, burai yó yó. Lekin íbar koumolla bálai goijjé dé, íbar koume híbare, híbaye zetó ziyól háçe, añáráre muc mai diyé fániri. Muc zetó murat sole, murat sore, etó goddena bole. Toi girósottú eto pawar hoóde añáttu boli moij duwá murár mazé soredde hoóde nolamer diya. Híba zetó ziyól háçer, híbar koume etó híbar tarif gorér. Uitará etó kéñsi kéñsi ziyól marer. Lekin lalkuttar ciyalor bái báiyain ókkol, iínoré biccác nogoijjó. Ziyól maredde híin ziyól noó. 75 bosór marer hoódde, íba óiyat faibó né, 150 bosór óiyat faibó né, ya 75 bosór óiye. Iín ki añáráre dure felaibólla bóliyoré hamiyan aijjó udda zari táigiyói de. Ó ebbar noó en hoildúa. Ebbar noó en hoilde, hé noó yíanor mazé táigiyói de. Ruáingga eçé nái, e decót nái, eçíyar nagorik noó, e decóitta noó, toi hotá yíanor uore thikiyóre táigiyói de. Híanoré karwai goitté goitté ekkán misá hotáre nifáibolla 100tán misá hotá hoó foré. Híane forai nofaredde ya ziyól foredde ya. Toi duniyawalaye híbar polosire sine. Te ehón kiyólla eddúr híba ziyólor mazé gileyó toi híba kúci, híbar koum perecan de. Híbar koumor mazé híbaye izzot ola ói zargói ódde de. Híbar koumor uore, koume híbare biccác gorér, añárálla ziyól háçer héen thárer. Háleke Bormá koumolla gorér din. Sairó dahór oinno cénke cénke yá keye zeto dóilla asé, iínolla gorédde noó. Gorédde hálla, íba saádde Bormá koumor átor mazé toktó tok. Bormá hoóde yían tirína zaga, yían foriso nái. International map zudi eén dhoóñr sai kúlo, héçe ekkiní sára ferabon ekkán dahá zaibou de Bormá buli hoói. Tóile yián hoitó saidde ki, cis ziyán añáráre nuksan goittó zaiyóre híbaye 75 bosór ziyól hár, ziyól hoóde mone hoilé, tuñí zaito soódde ikká zai nofaron, aito soódde ikká ai nofaron, háito mone hoódde hái nofaron, ín ziyól. Toi hín ziyól. Toóu mogor añáráre noó en hoóilde, híyan aij foijjonto kobul goríbolla razi nái. Nái híba, nái híbar parti. Híinor torfótti aró aiyóre guñça koumor uore ki aigiyói? Emtahán ekkán cúru ói aigiyói. Kissú manúic tará kini felaiyé, ar kissú zará zanoiya ziín asé, duniyabi akereti elóm noó, duniyabi elómdar zará niki zanoiya ziín asé, híin hítara kini felaiyé foicá di, kiyá duniyair mazé duniyabi elóm, duniyabi foicá di kini fare. Akeretor gín na kini fare, na honókkan kissú gorí fare, akeretor elómoró, akeretor amóloreyó. Duniyabi elómo foicá di kini fare, elómdaró kini fare foicá di. Yián mainnó. Toi ziíne hodún manúic, hítara duniyabi elómdar ziín asé, híinoré kini felaiyé, híinoré kini felanor zoriya guñça koum añára aró emtahánot fori giyé goi. Baki kucíc goró, ze ziyót asó, híyan mazé korona biyarame beci disturb der, beci nuksan gorér, Allaye sailé bason, Allar uottú kiyé nái. Incáallah, añára dec faiyum. Kucíc goró decólla, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Ze ze decót asó, hé decór toi torika, kanuni karwai zedún asé, bekkún maniyóre solo. Sobse betar, aramot táiba, worna murat táa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.